Цифра аталанӑвӗн министерствинче иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫавна май хальхи технологи, наци проекчӗсем, ҫавӑн пекех чӑвашлӑх темисене ҫутатакан журналистсемпе блогерсене дипломсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Кӑҫал ведомство ҫичӗ пултарулӑх конкурсӗ пуҫарнӑ. Вӗсене пурӗ 160 ӗҫ ярса панӑ. Чи пултаруллисен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем те пур. Чӑваш Ен цифра регионӗ номинацире Вероника Павлова корреспондент мала тухнӑ. Хӑйӗн материалне вӑл регионти ҫыхӑну аталанӑвне халалланӑ. Хӑш-пӗр ялсенче интернет ҫуккипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑва ҫӗкленӗ. Радиожурналистсем хушшинче пӗрремӗш вырӑнта Маргарита Львова. Ачаллӑ ҫемьесене социаллӑ пулӑшу парассине халалланӑ роликшӑн та пирӗн компание палӑртнӑ. Ӑна компьютер графикин художникӗ Александр Зубов ӑсталанӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара вӗренӳ заведенийӗсенчи хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки ӳкернӗ сюжет тивӗҫнӗ. Унӑн авторӗ Наталья Егорова корреспондент. Блогерсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Наци йӑли-йӗркипе Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисемпе паллаштаракан Константин Доброхотовӑн Инстаграм проектне ылтӑнпа палӑртрӗҫ. Ӑна каччӑ ҫулталӑк каялла йӗркеленӗ. 10 ҫул Шупашкарта пурӑнатӑп эпӗ. 2010 ҫулта ялтан куҫса килнӗ те тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн. 10 ҫул хулара пурӑнса пурпӗрех вырӑссемпе ытларах калаҫнипе чӑваш чӗлхине манса кая пуҫларӑм тесе те калама пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫурри чӑвашла, ҫурри вырӑсла калаҫма пуҫларӑм. Вара ҫак проекта пуҫласа ярса пӗрремӗш вӑл ыйту хамӑн ыйту. Хамӑн тӑван чӗлхене манса каяс мар тесе ҫав ыйтупа пуҫланӑ. Иккӗмӗш ыйту ӗнтӗ ҫывӑх ҫынсене кӑтартмашкӑн ыттисене те тӗслӗх кӑтартмашкӑн. Ӗҫлени усси пур тесе ман калас килет. Ҫавӑнпа та малалла та ӗҫлесе ҫавӑн пек чӑвашлӑха аталантарасчӗ. Ытларах чӑвашла ҫырнӑ постсем, ытларах чӑвашла ӳкернӗ видеосене курасчӗ Инстаграм уҫлӑхӗнче.